Koj ntsib ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Yeeb Laub. Ua tsaug uas nej tseem los mloog kuv tshooj channel no thiab. Yog nej tsis tau subscribe no ces thov caw nej subscribe. Ntawm no yog kuv thawj txoj uas kuv yuav los hais lus rau saum YouTube no, ces cia li kuv los introduce kuv tus kheej rau nej thiab yog vim li cas kuv thiaj li xav ua tshooj channel no rau hauv YouTube. Nyob li ntawm kuv lub hom phiaj no ces tej zaum kuv yuav hais txog Hmoob li keeb kwm, thiab kuv yuav hais txog Hmoob txoj kev yuav ua neej los yog cuab yees neej, lossis yog nej muaj sab sij huam thiab dab neeg no ces nej sau ntawv tuaj rau kuv es kuv mam li muab tso saum huab cua no rau peb sawv daws tau mloog thiab. Nyob li ntawm kuv tus kheej mas thaum kuv tseem yau muaj hnub nyoog li 12 13 xyoo ntawd mas kuv nyiam mloog dab neeg heev li, thiab kuv kuj nyiam kawm txog peb Hmoob li keeb kwm. Ces kuv tus kheej no ces thaum muaj hnub nyoog 13 xyoo mus txog 18 xyoo mas kuv yeej niaj hnub mus kawm ntawv Hmoob na, ces yus kawm kom tau es yus paub txhua txhua yam txog ntawm Hmoob no ces kuv yeej yog ib tug neeg very interested in there. Lub caij tam sim no nws txawv tshaj thaum kuv phau lawm thiab na. Ces tam sim no ces cov tub ntxhais hluas tam sim no zoo li kuv pom hais tias lawv kuj tsis tshua paub kab li kev cai, tej keeb kwm lossis yog lus Hmoob lawm no ces kuv thiaj li xav hais tias kuv yuav los tawm suab me ntsis nyob rau saum YouTube no es yog kuv qhia tau li cas los kuv qhia li ntawd xwb, tej zaum kuv yuav tsis paub npaum li cas los nej txhob xav li cas rau kuv na. Kawg no xav kom nej sawv daws kuj pab txhawb kuv thiab ho subscribe kuv tshooj channel no. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv yuav ua kuv qhov zoo kawg nkaus thiab kuv qhov very best rau tshooj channel no seb kuv ho pab tau peb sawv daws li cas thiab. Ua tsaug, mam ntsib nej dua lwm zaus.